just because uthwasile akusho ukuthi Molweni bethwana, ndithi mandize nale video kuni mhlawumbi ikhona into engayifundisayo banam khona endicholayo ndinendawo endingqinelana kuzo. Lo mfolona akangumntu ndidla ngovumelana naye kwezinye izinto, kodwa this time around man uyayithetha into evakalayo and uyicacisa bhetere kunam. Uthi umzekelo wakhe, uthi lo mfolona ukuthi uthwasile, mna ke ndiyayitolika because yena ungumZulu, so mna ndizayizisa apha esiXhoseni. Ukuthi uthwasile akuthi uligqirha, uyayiva, utsho yena. But ke masiyeke leyo uba politically correct or wrong but intsingiselo yale ntetha ayithethayo ithini. Uthi lo mfana umzekelo, wenza umzekelo ngokuthi uyathunywa ngumakhulu wakho, athi umakhulu wakho isalombona phaa kwaMadlamini. Kuthunywa ke ngoku umna ne isalombona phaa kwaMadlamini, ndithathe umbona mna ndiwuse kwaMadlamini, aze umntakwethu yena kuthiwe ina wena, yeva, isaphaa kwaMarhadebe, uyeva, isalombona nawe kwaMarhadebe isengumbona. Uzusowuthini? Uzusowugqitha phaa kwaMadlamini ushiye ezimbotyi. Uyayiva ke ngoku? Le ndlela yenu iyafana, ndiyitolika ngolu hlobo bezama uyitolika ngalo. Le ndlela yenu iyafana, nithunywe into efanayo, kodwa kukho omnye wenu ehambe yohluka. Indlela yenu nizayiqala ngokufanayo but isenongaphethi ngendlela efanayo. Omnye mhlawumbi indlela iphela phaa kwaMadlamini, omnye indlela iyagqitha iya kwaMarhadebe, omnye izibusiso zakhe ziphelele kwaMadlamini. Lo ugqithayo kwaMarhadebe ubusisekile kwaMadlamini, uzawuphinda abusiseke nakwaMarhadebe. Umzekelo, njengoba uthunywe umbona kwaMadlamini, wena ke mntakwabo kwathiwa qala ngembotyi phaa kwaMadlamini. KwaMadlamini kuzawuthiwa kusenothiwa yho kukude, kusekude mntanam apho uyakhona, khawukhabusela nali irhewu ungafunyana indlela apha endleleni, utsho uphathiswe namanzi ohamba usela apha endleleni. You understand? Ngokwasebugqirheni ke ithi kanti indlela yakho wena, mandenze umzekelo, iphelela apha kuNonkwenkwezi. Uyayiva? Wena uthwasela into, uzawuthwasa, uzawufika kwaNonkwenkwezi akuthwasise ngale ndlela either ithongo lakho elitsho ngayo okanye ngaloo ndlela yena azawutyhilelwa ngayo. Uyeva? Kube kuphelile kuwe, ayikho enye into efunekayo kuwe and usenopractiza, usenongapractizi. Mhlawumbi kukhona amaqhina bekufuneka eqhaqhekile ngosuke kuthwase wona. Uyaunderstand? Mhlawumbi ngokuthwasa kwakho kule misebenzi izawukwenziwa yenzelwa wena phaa kokwenu, likhaya litsho lifumane ukuhlambuluka, kuhlambuluke nobuhlwele bakho kwenu through you. Mhlawumbi usisibusiso ke ngoku wena kwikhaya lakho ngaloo ndlela. Mhlawumbi akuzubakho need wena into obuhamba uxhentsa kule mizi njengoNonkwenkwezi. Uyayiva? Mhlawumbi uphelele nje wena ekuthinini wathwasa wagqiba. Uyayiva? Udenza umzekelo athi bakhona abantu ufumanisa into yoba kuyathethwa ngalo tata kuthiwa wathwasa, but soze umbone enxibe entsimbi, soze umbone elayishe exwaye iibhegi esiye entlombeni, akanazi imfela azinxibileyo. Uyayiva? Uyaphila qha but uyayenza into yenzeke. Bayafika abantu abanyangi. Mna kutatomkhulu wam wayenjalo. Uyeva? Bekusaziwa uba kuyanyangwa kulamzi. Uyeva? Utatomkhulu ebenawo namaselwa xa ndisiva ke, phofu nami ezinye izinto ndizibonile, amaselwa arhaseleyo njalo njalo. Uyaunderstand? Ungasoze wazi into yoba wayedibana phi
nawo uwathwasela okanye akawathwaselanga akho nto ndisenoyenza ngalo information mna okusalayo ebefika umntu kutamkhulu aphile futhi ndingazange ndabona tamkhulu wam exwaya impahla ebheke entlombeni uyayiva ke ngoku kodwa ndim lona mna mntu uphethe itasi yakhe mna ndingunontlombeni mna ndinyathela kule mithonyama yale mizi uyayiva olwam ubizo lutsho olwakhe belungatsho kubekho umntu oza umzekelo njengoba nam ekuthwaseni kwam ndithwase ndiphehlelelwe ngumama uMamntandi kodwa kwafumaniseka into yoba hayi kufuneka ndigqithile kuMamntandi ndenza umzekelo funeka ndigqithile kwavela kwavela kwathiwa uNomnguni Nomndawo ndihambe ndiyophakamisa uMnguni Nomndawo ubuya kwami ukuphakamiseni uMnguni Nomndawo ndibuyela esiXhoseni sendingomnye umntu ndinokuxhotyiswa okuthile ngokomoya you understand ndimka umzekelo mhlambi phofu mandithi kum ndinginomvuma kufa apha esiXhoseni xa ndibuya ndinesikhwama you understand abantu bayangena ngoku ndingunomvuma kufa ndinyange kodwa ndithunyelwa abantu abanezigulo okanye izidingo ezilingene le level ndikuyo kuhambe kuphinde kuvela into yoba no wena unesithunywa hamba uphakamisa isithunywa uhambe uyophakamisa isithunywa sakho uyayiva ke ngoku uthi wawusiphakamisa isithunywa sakho kutsho kuthi dwekuwe kucaca into yoba ezi zambatha ubusoloku uziphupha you understand amandla akho ahleli phaa ungumntu wena wamanzi unesiphoso ukuthi wawuthatha umuntu umsemanzini umahluko kumele bube khona ngoba uyaziwa kulaa nkundla omnye ligqithe ithongo lithi ambonqwambe emakhosini uhambe xa ungumntu ongonqeniyo uyonqwamba emakhosini uphothule ubuye uzosebenza uyayiva ke ezakho izibusiso ubuhamba uzicholacholachola kule mizi njengala mfana ethunywe kwamadlamini kanti usagqitha uya kwamarhadede asifanani ngolo hlobo umntu izibusiso zakhe azisoze zilingane nezomnye and ke ngoku bakhona kwalapha kuni nina sebethwasile ufumanisa into yoba umntu indlela uye wadinwa waqonda uba ndiyaphela kule ndawo but alindele into yoba ufuna uba bhizi asebenze njengononkwenkwezi kodwa khangahambe cholachola ezakhe izibusiso khangaziqokelele ezinye izinto ziyasetyenzelwa ndicinga mna ndimvumelana kuloo ndawo nalo mfana yoba ude athomnye kwalapha kwezi social media ntontoni atho intwaso ayingomgca wempuku uyayiva lide lithela igqirha uba ukhwalo igqirha liyagushuza akuthiwa ambokuthenga ambobuthenga ubugqirha ambokongeza ambothwala no but igqirha liyagushuza libugushuzela ubugqirha balo ndingakuthatha mna ndikubeke enkundleni yakokwenu uba uzawuphola nawe you understand hayi ke but ke ngoku mhlawumbi kunyanzelekile ubupholile because akho nto ikuthumayo akho nto ithi gushuza wena mhlawumbi akho nto ikuthumayo because ayikho enye into efeva ebekiweyo so urayight nobuhleli akho nto yonakalayo akho nto imoshakalayo but abanye bethu banentshisekelo uyayiva mani into yoba ikhona le nto ishotayo ayiphelelanga uthi ugushuze ke ngoku ukhangela into yoba yintoni umamele ithongo lakho into yoba funeka ndibheke ngaphi ngoku yintoni le nto bandibonisa yona yintoni le nto bandipha yona ndicinga uba utsho mna lo mfana khandiphe zakho izimvo uthini wena ze nimmamele naye torho andidli ngovumelana naye kodwa this one time ndithi uhlabe esikhonkosini ebethunani nditshilo kuni ndathi Saturday sinedinga mos Pretoria Pretoria Fountains Valley spiritual conversations with Nonkwenkwezi my very first event in Gauteng. Please bethunani come support. I'll be there for you. 350 rands
details zikhona kwipost azaphinda ndiyipost camakho.